mengajak berbicara dengannya. Ini semua kita ini akan semua. Makanya persiapkan, karena yang akan dibicarakan oleh Allah terkait dengan seluruh amal yang telah kita kerjakan. Maka kata Umar mengatakan, hayo dari mulai sekarang kita harus menghisab diri kita. Hasibu angpusakum qoblaan tuhasabu. Sebelum dihisab nanti, hisab dari sekarang. Dari hari ke hari yang kita lalui, apa saja isinya. Waktu-waktu yang kita lewati habis dipakai apa. Yang sudah mulai ada hitung-hitungan. Siapa yang rajin menghitung dirinya di dunia, katanya, maka dia akan mendapatkan hisaban yasiron, hisaban yang ringan. Betapa tidak dia selalu menghitung-hitung dari detik-detik, menit, ya, jam yang dia lalui. Ya, dari hari kemarin, ya hari apa kemarin teh? Hari Selasa kemana saja, apa saja, kan masih tergambar. Terus hari ini kemana saja kita, apa saja yang akan kita perbuat. Karena yang namanya usia itu modal. Ya, usia itu modal. Seperti hanya pada petani, dia modal. Coba golangkeun eta modal teh supaya menjadi punya laba, punya keuntungan. Sok gunakan umur supaya menjadi amalun solihun. Umurnya habis, tetapi amalna, maka disebut lagi al-baqiyatus sholihat. Ya, amal soleh itu al-baqiyatus sholihat. Jadi kata orang Sunda mah, mayang tidak akan pernah hilang. Kalau sudah kita lewati waktu dan kita isi, sampai kapanpun waktu tersebut tidak bisa direvisi lagi, diulang lagi. Tinggal persiapkan diri apa yang akan ditanyakan nanti di akhirat seputar amal yang telah kita kerjakan. Termasuk hari kita ini. Berangkat dari rumah, ya, ada yang jauh, dekat, persiapan sebelumnya untuk mengkaji, untuk mengaji. Nah, itu juga kata orang Sunda mah, duduknya kita di sini bukan duduk biasa, tapi duduk yang memiliki harapan ar-roja, selain silaturahim, ilmu, ya, juga kita akan mendapatkan magfirah dari langkah yang kita langkahkan, mendapatkan pahala juga. Jadi di usia yang sekarang seperti ini telah muda banyaknya, rojanya harus ditingkatkan, termasuk roja harapan ketika menderita sakit. Sok jangan biasa, ini adalah ladang untuk kita mendapatkan magfirah. Sakit apa Pak Ustadz? Apa saja yang kita rasakan, mau ringan ataupun berat. Karena di usia yang sudah muda mah, ya wajar, karena kondisi badan sudah tidak seperti dulu lagi, banyak yang terasa. Malah ieu canda mang geus aya deui nu itu, datang deui nu ieu gitu. Ya. Jadi minnya min apa itu? Tambahan. Fungsinya untuk taukid, menunjukkan, meniadakan sama sekali. Jadi tidak ada seorang pun, melainkan semuanya akan diajak bicara. Jadi nyaan sama sekali itu, mamin ahadin, asalama maminkum ahadun, tambah maminkum min ahadin. Minnya tambahan, fungsinya untuk taukid, benar-benar gak ada seorang pun, pasti semuanya akan diajak bicara oleh Allah. Siap Bu untuk diajak bicara nanti? Mangkaning tidak ada penterjemah, nyalira we nu ngarencangan, Bu. Bahasana naon cenah mangkeun ibu mah tiasa bahasa Arab, tenang. Sadaya bahasa di muka bumi kata Imam Al-Maraghi nya wala ya'lamu hasrahu ila khaliqul lughat. Tidak ada yang tahu berapa jumlah bahasa di dunia selain pencipta bahasa itu sendiri, yaitu Allah. Jadi bahasa Sunda lain hasil orang Sunda, kecerdasan orang Sunda, itu ti Allah. Terdiri dari banyak suku bangsa wa Indonesia. Itulah Indonesia teh geuningan.
Itu bahasa-bahasanya bukan hasil budidaya akal kecerdasan manusia. Tapi Allah sudah berikan. Naon dalilna? Nah, apa? Wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Berbeda-beda lidah kamu, bahasa kamu, rupa kamu dibeda-bedakan. Itu min ayatih, di antara tanda-tanda kekuasaan. Jadi tenang. Bahasa Arab mangkon usai kedah siapkeun bahasa Arab ya. Teu kedah, da urang diajar bahasa Arab lain keur akhirat. Keur ayeuna paham Al-Qur'an. Ya Bu, bukan untuk akhirat, untuk sekarang kita belajar bahasa Arab, i'rab, agar kita memahami Quran, hadis, bacaan sholat, doa-doa harian. Ya. Oke. Nanti Allah sendiri yang langsung akan berbicara dengan kita dan kita semua akan mengerti semua apa yang dibicarakan. Tidak usah ada berarti yang dibicarakan antara orang dan Allah itu sendiri paham, kita akan paham. Penterjemah mampan siga presiden menyalkan aya penterjemah ninganya itu geus-seuri itu teh ieu mah dacan kadangu naon cicing heula tangke diterjemah gue nyala kata itu geus jempe itu. Jadi kalau ngobrol pakai penterjemah telat aya loadingan. Ya, iya ngomong kan itu menyimak tepan terjemah teh itu can seuri da can kaharti. Nah begitu ieu eureun, itu ngomong ka ditu calakatak teh seuri. Ya menggah jempe. Jadi aya loadingan. Ya nyambung. Tapi kan kalau masing-masing bicara tanpa penterjemah mah kan langsung. Ya Bu ya, tah eta teh engke teh kitu. Jadi berarti akan paham apa yang dibicarakan. Lemun terjemah mah tidak paham apa yang dibicarakan oleh Allah. Kita tidak paham apa yang Allah firmankan. Enggak, pasti semua akan tahu. Jadi kita belajar bahasa Arab i'rab bukan untuk supaya ke akhirat. Diajar we ke akhirat beri salat tara, saum tara, belajar bahasa Arab kanggo supados di akhirat lancar. Lain masalahnya bukan bahasanya, amal persiapkan. Ya. Lihat di halaman berikutnya. Imam Al-Qastolani menerangkan bahwa yang dimaksud dengan maminkum tiada dari kalian adalah khitabun lis sahabati wal muradu umumun. Khitab atau yang dipercakapan itu adalah bagi para sahabat. Kum didinya mah para sahabat. Tidak ada di antara kalian, nah kalian teh saha. Kalau lihat dalam hadis itu, kum itu adalah khitabnya lis sahabati wal muradu, tetapi yang dimaksud tentu saja bukan untuk sahabat yang hadir waktu itu, tapi umumun, yang dimaksud adalah umum, termasuk kita hari ini. Tidak ada seorang pun di antara kalian, kata Nabi, kalian teh saha. Nya waktu itu Nabi bilang ke saha? Para sahabat. Tetapi tentu itu akan berlaku untuk kita juga secara umum. Urang ge bakal. Makanya kita bersyukur. Walaupun tidak sejaman dengan Nabi hampir 15 abad. Tapi apa yang disabdakan, ya itu kita masih bisa menyimak, memahami, mendengarkan gitu kan. Meyakini itu. Padahal usianya tidak sejaman kita hampir 15 abad itu. Tapi hari ini kita mendengar apa yang pernah Rasul sabdakan. Sok nikmat atuh. Ya punya. Tidak sejaman tapi tutur kata yang Nabi sabdakan kita bisa menyimak hari ini. Inilah yang didengar oleh Nabi sekian abad yang lalu. Ma minkum min ahadin. Tuh, saya bacakan. Insyaallah kita mendengar Nabi bicara begitu. Ngan dulu mah ka para sahabat, urang macan hadir, kewe 15 abad deuinya. Can araraya kita mah ya. Jadi tujuan kepada sahabat memang harita Nabi ngobrol dengan para sahabat, tapi maksudnya adalah umum untuk umatnya termasuk kita semua. Bakal orang diajak bicara oleh Allah, bakal bukan hanya sahabat. Walaupun kum teh asalna naon? Kum antum. Kum teh isim fi'il huruf. Dohir domir. Munfasil mutasil. Naon munfasilna? Antum. Kamana nunjuk antum? Kanan kiri, depan belakang.
Berapa jari? Laki perempuan? Kalian mereka? Tuh. Antum jadi. Huwa jadi. Nah. Kayak malah mau diajar saya nama Rausin Pak Irob. Tapi kan belum hadir semua. Ya. Ada juga yang baru bergabung di kelas nanti siang. Nanti malah lincah, tenang. Kalau semuanya belajar mempelajari hadis, irobkan dulu Quran ya Bu ya. Bu, lebih mantap karena kita mengerti. Walaupun ia terus mulai nyangkut ya, mamin kumin ahadin. Taminnya teh zaidah naon? Di bawahnya lagi, sebagaimana juga diterangkan oleh Abdul Qadir Irfan bin Salim. Tadi mah dina kitab Irsyadus Syari. Irsyadus Syari mah itu kitab syarah Imam Al-Bukhari. Kalau ini dalam Raudhatul Muttaqin, syarah dari kitab Riyadus Shalihin. Dohirul khitabi lis sahabati radhiyallahu anhum wa yaltahiqu bihimul mu'minuna kulluhum. Dohir khitab itu yang diajak bicara, dohirnya nampaknya itu adalah bagi sahabat ya radhiyallahu anhum ya, dan bergabung dengan mereka orang-orang yang beriman seluruhnya. Sahabat khitab nama dan bergabung seluruh orang yang beriman. Jadi Nabi bicara kepada siapa? Kepada para sahabat dan kita gitu. Walaupun kita tidak sejaman dengan Nabi. Jadi seolah-olah kita pun masuk di situ. Tidaklah salah seorang di antara kalian para sahabat dan kita semua yang hadir sekarang masih termasuk yang dibicarakan oleh Nabi. Ngan waktu itu kita belum lahir. Oh, atau sabar abadnya itu lagi. Tapi hari ini bersyukurlah ya. Dan ini iman kita ini adalah iman yang paling disenangi oleh Nabi. Ya, karena kita tidak sejaman tapi masih beriman membahas atau membaca suhuf lembaran-lembaran berita-berita dari orang terdahulu para sahabat. Tidak ada seorang pun illa tadi hadis nanti sayukallimuhu rabbuhu, melainkan asalama gini terjemah aslinya, melainkan akan yukalimuhu berbicara dengan dia Rabbuhu Tuhannya. Nah, diterjemah bebasnya melainkan akan diajak bicara oleh Tuhannya. Bisiki ibu diterjemah pusat, nah diajak bicara kan sayukalimuhu ma fi'ilna fi'il maklum. Ya Bu ya. Ari fi'il maklum kan terjemahnya tidak pakai di. Ya, langsung we pantulisanna ila naon sana apa? Sayukal tuh aya ieu tah ya sayukal limuhu terus ta ieu rabbuhu. Jadi Pak rabbuhu jadi naon Bu? Fa'ilnya. Ya sabaraha kalimat dipisahkeun. Misah, yukalimu misah. Tak iya jadi apa robuhu? Domir nempel di fi'il pimahali nasbin. Melainkan robuhu Tuhannya akan mengajak bicara kepadanya. Tuh. Jadi fa'ilna terjemah nama melainkan dan Bu. Ini terjemah bebas melainkan akan diajak bicara oleh. Jadi ini catatan Ibu bagi tidak setiap yang diajak pakai yang di itu majhul. Kalau yang di-nya aya oleh, yang di tapi aya oleh, eta maklum. Misalkan anjing itu dipukul oleh anak. Aya nu mukulna saha berarti fa'il walaupun dipukul. Maka kalau ada kata-kata oleh berarti fa'ilnya masih ada. Seperti ini. Melainkan akan diajak bicara oleh Tuhannya. Saha nu ngajak bicara? Tuhannya. Jadi bukan kita yang berbicara pada Allah. Allah yang mengajak bicara dengan akan ditanya.
Ya. Jadi bukan kitanya kepada Allah, tapi Allah yang akan mengajak bicara kita dan tidak usah ada penterjemah. Berarti apa yang Allah bicarakan kepada kita nanti kita akan memahaminya. Dari penterjemah mah ada kalau kita tidak paham. Dan kabayang saurang-saurang. Tidak ada penterjemah, sok saurang-saurangnya. Terus bicara tentang apa? Tentang sesuatu yang akan menentukan kehidupan kita selanjutnya. Berbicara tentang amal, nanti ayeuna apikan makanan, minuman, perilaku semua mulai di naon gitu diapikan kata orang Sunda mah, jangan melakukan sesuatu yang melanggar, menyakiti orang tuh. Lihat huruf sin yang terdapat pada kalimat sayukallimuhu, aya huruf sin ya, adalah untuk menunjukkan ya taukid. Kade sanes taukid ieu mah. Taukid waktu yang akan datang yang sudah dekat. Aya huruf dua, aya sin dan saupa. Dua-duanya menunjukkan akan. Tapi kalau saupa mah akannya masih jauh. Kalau sin mah seolah-olah berita ini yang disampaikan Nabi kepada para sahabat, waktunya tidak akan lama lagi. Kalian akan diajak bicara oleh Tuhan kalian. Seakan tidak akan lama. Pas usah gini ayeuna lami aya 15 abad, Bu. Yang namanya zaman Nabi saja aku dan kiamat seperti ini. Berarti sudah dekat walaupun berabad-abad, tapi yang disebut dengan dunia makan, Bu. Apapun disebut dunu dekat waktunya dunia mah. Walaupun berabad-abad tapi dekat. Kenapa? Terbatas. Piancureun, piruksakeun. Kalau akhirat mah khalidina fiha abadi. Jadi apapun yang akan terjadi mun digambarkeun di dunia pasti dengan gambaran dekat. Kenapa? Karena dunia itu memang cepat berakhir. Disebutkan ge dunia teh al hayatud dunya, kehidupan yang ya dunia teh sifat tina hayat. Kehidupan yang rendah, kehidupan yang dekat. Ya, waktunya tidak lama. So kita asa baru kemarin dah SMU, SMP, SD-nya tinggal teh ayeuna geus we. Stereh boga incu. Duh, ya. Nah, eta Pak. Allah Subhanahu wa taala akan mengajak bicara orang-orang yang beriman sebagaimana dalam sebuah hadis An Ibni Umar, dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, ia berkata, saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yudanal mu'minu yaumal qiyamah. Didekatkanlah orang mukmin itu pada hari kiamah. Tuh Bu. Mirabbihi hatta yadoa kanafahu alaih. Jadi didekatkan orang mukmin itu pada hari kiamah dari Tuhannya sehingga Allah meletakkan penutupnya atasnya. Eta teh kalau dalam kitab sarah nama di mahsyar Allah mengajak orang beriman bicara tapi pakai penutup. Artinya orang lain tidak ada yang tahu bahwa dia sedang berbicara dengan Robnya. Terus disebutkan lagi di sini, mana namanya teh? Kemudian dia membuatnya mengakui dosa-dosanya. Ditunjukkan ta orang tersebut kitabna, tunjukkan dosa-dosana hiji-hiji. Ya. Kemudian Allah berfirman, apakah engkau mengetahui atau mengakui dosa demikian? Tunjukkan kitabna, apa kamu mengakui dosa ini? Ya. Apakah engkau mengakui atau mengakui tentang dosa demikian? Orang itu menjawab, ya Tuhanku, saya mengetahui, saya mengakui. Kemudian Allah berfirman, sesungguhnya aku telah menutupnya untukmu di dunia, dan pada hari ini ku ampuni semua itu bagimu. Kemudian diberikanlah catatan amal kebaikannya. Dina hadis lain mah hiji-hiji Bu. Terus begitu banyak sampai si orang itu merasakan, duh celakalah aku.
Karena ditunjuk teh begitu. Kan tiap lembar kalaulah misalkan buat catatan amal kita per hari per lembar per hari kalau kan kita tidak tahu berapa. Ayat tuh tiap lembar teh anu bersih gitu tuh aya kalepatan. Bu, ke suami, ke anak, tetangga, temen di medsos di mana gara aya nama celah teh. Ya, pasti kan selalu ada, tapi kamu bukanlah dosa ini tunjukkan. Makanya dia merasa bahwa celakalah kami. Ketika sudah begitu Allah berfirman, aku tutup dosa ini di dunia. Orang tidak tahu kamu berbuat demikian. Dan hari ini ku ampuni dosa ini seluruhnya. Ta disebutnya dina kitab sarah hadis mah hisaban yasiron teh seperti ini. Hisaban, tunjukkan catatannya, tunjukkan keburukannya, lalu Allah mengampuninya. Eta hisaban yasiron. Dan katanya hisaban yasiron mah belum masuk hisaban. Belum dihisab. Karena Nabi mengatakan man husiba udziba. Siapa yang dihisab pasti diadab. Tuh Bu, si hanu dihisab pasti diadab. Berarti mau orang dihisab pasti diadab. Mata Aisyah mengatakan, ya Rasulullah bukankah ayat dina Quran wa amman utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasiron wa yanqalibu ila ahlihi. Panaya dina Quran orang yang diberikan catatan dengan tangan kanan akan dihisab dengan hisaban yang ringan dan dia akan kembali kepada keluarganya dengan gembira. Gini ieu nu dihisab teh salamat kembali ke keluarganya dengan gembira. Katanya nu dihisab pasti cilaka. Mantak Nabi mengatakan bukan, itu mah bukan hisaban, al-ard eta mah karek disodorkeun diperlihatkeun siga ieu tah. Ini belum hisaban, hanya kamu kenal dosa ini? Terus sudah itu aku tutup dosa ini di dunia dan hari ini ku ampuni dosa ini. Lalu diberikan catatan kata amal baiknya. Tak ieu teh nu disebut hisaban yasiron. Maka kita sering ngadoa dina salat, beres salat, kapanpun Allahumma hasibni hisaban. Ini bukan hanya menakut-nakuti, Nabi nanti beri solusi. Ketika kita merasa khawatir, makanya diajak, makanya kitu kieu terakhir sok atuh. Mun nyamasieun bentengan dari yang kita takut itu, walaupun dengan hanya sebelah kurma. Bu, takut neraka? Takut. Sok atuh bentengan ku sabelah korma dibelah. Bisa ngabentengan tina seueur neraka? Tina hawu ge hese. Nyumput tina korma sabelah mah. Tah inilah keindahan bahasa. Ya, pakai lau teh walaupun hanya sekedar kemampuan kita bersedekah sebelah kurma. Makanya saya di Masjid Logam waktu itu ibu buat kenceleng di rumah tulisan penghalang atau benteng dari api neraka. Itu bagus teh ibu yang siapa kemarin teh Opik ada usulan juga bagus tuh. Yang lucunya eta warnana ieu transparan lucu teh itu masukkan uang di situ sudah penuh baru diberikan. Kemarin teh ibu sah Bude Bu Tine. Nah itu dia simpan di rumah, semua udah penuh. Bu ini untuk kurma irob. Silahkan. Ya kalau sudah penuh mbak dede kamanakeun ge mangga Bu. Nah memang ada usulan atau Ustaz buat di sini untuk jangka panjang aja simpan di rumah, bari ngenceleng lalu kita. Nah, kan kita juga ini ada tahap kedua nanti tuh Bu, ke atas yang di sana nggak tahu tahun berapa lah. Yang penting kita sekarang sedang mengumpulkan ya, dana talangan yang 2,5 itu belum 200 juta, 250 ya. Alhamdulillah sudah bisa dipakai, tapi kita punya dana talangan. Makanya masih ada di luar ada kupon, siapa yang mau wakaf ya. Ada juga yang usul Ustaz cina pakai kenceleng. Nah, itu kencelengnya bagus juga lucu gitu. Ya, memang transparan jadi kelihatan. Cenah naon da nu urang kene kan mengasupkeun lagi nyabunya. Ngan ulah geus pinu geus loba. Nah, eta lebar. Ditunggu tong dihitung ku urang, geus cenah ka ditu. Pada wakaf kamar ibu ke masjid, ke madrasah, sok silahkan. Ya. Nah lihat di bawahnya lagi. Ini hadis diriwayatkan ditulis di bawahnya Bu. Ya. Pada riwayat yang lain Bu di bawah ada sila itu dalam footnote-nya dari Sofwan bin
Muhriz ya Al-Mazini, bainama ana amshi ma'abni Umar, ketika aku sedang berjalan bersama Ibnu Umar ya radhiyallahu an, apa katanya, akhidun biyadihi id arada rajulun faqala kaifa sami'ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fin najwa faqala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Dalam hadis di bawah mah penjelasan hadis yang di atas barusan ada prolognya, ada kejadian sebelumnya. Ya, ini lihat halaman itu dulu, halaman mana? Halaman 42. Lihat footnote-nya dulu, footnote. Dari Sopan bin Mahri Al-Mazani, ia berkata, ketika aku berjalan bersama Ibnu Umar, aku memegang tangannya. Tiba-tiba seorang laki-laki merintangi seraya bertanya, dipegat ku saurang jalmi. Bahasana kieu, bagaimana engkau dengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang najwa? Najwa teh berbisik. Ya, apa kamu pernah mendengar Nabi berbicara tentang najwa itu berbisik? An-najwa itu berbisik. Matak dengan ayat ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabiuhum. Tidak ada yang berbisik bertiga kecuali Allah yang keempat. Tahu apa yang sedang dibisikkan. Nah, Ibnu Umar ditanya oleh seseorang, apa yang kau ketahui, yang kau dengar tentang najwa dari Nabi? Pernah tuh Nabi berbicara tentang sebuah bisikan? Maka Ibnu Umar mengatakan, nih, nah nanti pada hari kiamat Allah akan mengajak bicara seseorang. Bicaranya itu dengan bentuk najwa, tidak keras. Agar orang tidak ada yang tahu. Jadi orang-orang yang ada di mahsyar tidak tahu apa yang sedang dibicarakan Allah dengan orang itu. Ternyata dalam hadis mah membicarakan tentang catatan kitab amalnya. Apa kau mengetahui dosa ini? Ya Rabbi. Apa kamu juga mengerti dosa ini? Kan nunjukkan dosa, menunjukkan aib. Allah menjaga aib orang itu di akhirat. Orang tidak tahu bahwa dia sedang ditunjukkan kesalahan-kesalahannya. Setelah ditunjukkan, Allah berfirman, aku tutup dosa ini di dunia. Orang lain tidak tahu. Mantakna kata para ulama, dosa yang akan diampuni itu dosa yang memang di dunia nage orang tidak tahu. Itu mah minuman keras, terus diharapkan orang, bangga dilihat sama orang. Nuki mah mau menang hisaban yasiron. Karena di dunia pun orang sudah pan aya dosa nu di Umar kan, atau di Umar. Haja we di orang lain teh tahu, dia bangga kalau dosanya diketahui oleh orang. Nah, yang seperti mah enggak akan dapat hisaban yasiron. Kami tutup dan nanti di akhirat ya kami ampuni dosa ini hari ini gitu. Nah, disebutkan lagi, maka ia Ibnu Umar berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tah sabdana teh hadis yang tadi. Bahwa nanti akan ada orang yang diajak bicara oleh Allah. Berarti bicaranya itu dengan bentuk najwa. Tidak keras sehingga orang semua tahu. Hanya Allah dengan orang yang bersangkutan. Itu pun pakai penutup. Gak tahu kita, yang jelas tidak ada yang mengetahui tentang Allah dengan orang tersebut. Nah, itulah akan ada hisaban yasirun. Kemudian halaman 42. Abdurrahman bin Nasr bin Abdullah As-Sa'di yang wafat tahun 1376 Hijrah menyatakan, sesungguhnya seluruh makhluk akan diajak bicara oleh Allah secara langsung, tanpa penterjemah dan tanpa perantara. Berarti langsung, Bu. Dan dia akan bertanya kepada mereka tentang seluruh amalnya. Duh, seluruh amalnya ditanya, makanya kita sudah banyak yang lupa. Ibu tahun 2018 hari Rabu jam 8 tanggal 4 naon dilakukan. Masih ingat tak? Saya yakin nu mananya lah. Tah Bu, dari mulai bangun sampai tidur lagi itu semua harus dipertanggungjawabkan. Makanya usia berapa sekarang? 60 misalkan, taruhlah saya sendiri sudah 50, kurangi aja sebelum dewasa, taruhlah misalkan 40 kali 360 hari, sabaraha Bu? Kalikeun sabaraha jam, kalikeun sabaraha menit, apakah tiap waktu yang dilalui itu bersih semuanya? Nah, itu yang kita khawatirkan, makanya dari sekarang ke depan mulailah berbersih.
Mulai rek ieu tahan, mulai rek itu tahan. Sekarang mah mulai hitung-hitungan. Berat daripada nya di akhirat mending jempewe tuh mulai. Kalau dulu mah kan keur anu mah kan keur ngora, wah. Tunggul di parut catang, tunggul wae di parut kabayang teu. Itu bahasa Sunda. Artinya dia wah apapun waktu masih muda mah. Ya, mangprang jeung mangprung. Mangprang mah tanagana kuat, mangprung mah teh bendungan naon, wah sagala we. Eta tah orang Sunda bilang tunggul di parut catang dirumpak teh. Gak ada penghalang apapun, yang penting resep dilakukan gitu. Tapi enak mah kan sok bapak pengalaman muda dan sekarang Pak Ustad terang abdi keur ngorana kumaha teu Pak, kumaha gitu Pak. Ustad mau percantan. Kieu saya gitu ongko nanya, tapi ditanya kumaha gitu Pak masa muda Bapak? Pokoknya saya mau percantan. Nya atos we keur manu dibicarakeun tinu goreng. Tak ayeuna nama Bapak jadi ahli masjid, bisa ngaji alhamdulillah, bisa anu biasa mun baheulana Pak Ustad apa mau percantan. Cita mending geus entong dibejakeun keur mah goreng. Nya, cek Nabi bilang ida asa tapa asin, kalau kamu pernah merasa berbuat keburukan segera tuturkeun ku kahadean. Masa lalu yang kelam, yang kurang bagus, jadikan motivasi untuk membuat penghapus sebanyak mungkin. Baheula mengamilan, so atuh ayeuna mah merean. Ada ya pedagang-pedagang Ustad abi mah neme terang ayeuna atuh Pak Ustad nerangkeun kitu. Saos sakilo tina sakilo teh saosnya kan di dagang mah geus lumrah nu kitu teh cenah. Nah Ustad cenah apa meuni cenah? Tadi pasar pun biang dulu Allahu yarham pun mertua. Pan sok dihitung wae teh mun ka rumah teh kurang wae teh beuli ti pasar eta teh. Setelah itu diontrok teh gitu, mang itu kurang wae teh balik ka ya pasar mah di mana-mana ge kitu, cenah kitu. Hara. Manehna we nu kitu. Nya, wailun lil lain musholin, mutopipin. Keur beda eta mah nu paling caket eta mah wailun malil musholin. Mutaffifin alladzina idaqtalu 'alan nas yastawfun wa idza qaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Tibalik aya manehna nimbang ti batur kudu pinuh, manehna ka batur dikurangan, aya nu ditotok hanapna, nu ditotok luhurna geuning timbangan meleteran beas teh baheula mah aya leteran anu teu anger. Aya ditotok di jero mun meuli, mun ngajual totok ti handap. Kan ditimbangna mah teh katempo dulu ada seperti itu. Ternyata ketika dia tahu, aduh berarti tiap amal soleh akan dibayarkan kepada setiap orang yang pernah dia ambil peros teh. Usah senang ke lamun amal solehna dios deui. Bu di ditu mah bi adlillah dina kitabna teh akan diambil berdasarkan keadilan Allah. Mata ayeuna nu sok ngurangan timbangan merasa beruntung dia mengambil hak orang tanpa dia tahu. Da cek ibuna nu sok nimbang curang, sanada teh nu protes teh nu komplain, nya teu aya da teu arapaleun. Kamu jangan merasa tenang, justru nu kieu bahaya. Mending kana komplain langsung. Aya dia mah kan terus berapa lama geus kitu puluhan tahun dagang kitu. Makanya cek Nabi segera mintakan dibebaskan kepada orang yang pernah kamu ambil kedolimannya. Ayeuna kan jelema nu datang ka balanya ke orang, sok dicatat urang mana wae sahana mina nomor telepon. Tara, bahwa masih aya, bahwa orang mana, bahwa sudah meninggal. Si bapak eta kitu kumaha tuh Ustad abi mangkaning hariwang. Kieu atuh Pak ayeuna mah segera balikeun mun baheula nyanakan ayeuna mah merean. Sodako, beli tamahan, meuli sakilo tamahan sakilo. Mulai sakilo taman sakilo tereh bangkrutna teh. Ya tidak usah atau segitu mungkin ada tamahna lebihna dihaneutan kata orang ieu mah. Geusna ku mang dihaneutan. Mang naik bili langkung mending kana lebih sedekah keur mang daripada kurang daerah jaga berat. Mun pedagang kari eta nya moal. Aya nama cenah ain wae ain tenan kudu pas. Usah. Komo make jeung hayang dileuwihan. Teruskeun heula, lihat di sini. Mana nama teh?
Seluruh makhluk akan diajak bicara oleh Allah secara langsung tanpa penterjemah, tanpa perantar. Dan dia akan bertanya kepada mereka tentang seluruh amalnya, yang baiknya dan yang buruknya, yang kecilnya dan yang besarnya, yang terdahulunya dan yang terkemudian, apa yang diinginkan oleh hamba dan apa yang tidak mereka, dan apa yang telah mereka, apa yang diingatnya dan apa yang mereka telah melupakan. Bu, banyak yang diingat, banyak yang lupa. Tah nu ditanya teh semuanya, nu diingat dan yang sudah lupa. Yang besarnya dan yang kecilnya, yang baiknya dan yang sok persiapkan. Dan ninggal kadinya guys aya berat ya teh. Aduh, berarti kudu tanggung jawab ya. Dalam kitab Nuzhatul Mutaqin diterangkan Allah Maha tahu bagaimana cara berkatanya ini. Ulah diobrolkeun kumanya Allah ngajak bicaranya kumaha. Jangan. Allah Maha serahkan saja kepada bahasa naonnya nu diangge kumanya aja orang tidak tahu karena tidak diterangkan di dalam kitabnya. Sudah saja Allah lah yang maha bagaimana caranya, karena bukan kita yang bicara kepada Allah, Allah yang mengajak bicara sama kita. Tentu Allah sendiri yang memiliki cara atau bagaimana, hanya Allah yang maha tahu. Yang penting kita siapkan nu bakal ditanya seputar amal yang telah kita kerjakan rek diingat atau yang sudah lupa. Ngan kema di itu semua ingat lagi karena catatan begitu dilihat, oh nya eta teh harita tata semua ingat. Mau mungkin asasan pernah Habima nolak suami, asasan pernah. Heuh mah contoh Bu. Asasan pernah ngabeudaan suami misalkan. Iya tata tuh loba tuh hampir tiap poe aya wae misalkan. Kadang-kadang kan orang lupa. 3. Laisa bainahu wa bainau turjuman. Tidak ada antara dia dengan Tuhannya seorang penerjemah pun. Yang dimaksud adalah bila wasitotin. Tidak ada atau tanpa peran. Bainar rabbi wal abdi. Tidak ada perantara yaitu bainar rabbi wal abdi. Antara Rabb dan hamba itu. Sebagaimana yang dinyatakan oleh Faruk Hamadah. Ay bila wasitotin bainal abdi wa rabbihi. Yaitu tanpa ada perantara antara hamba dan Tuhannya. Berarti akan secara langsung. Di dalam kitab Al-Misbah diterangkan, jika terdapat kalimat tarjama pulanun kalamahu, maka kalimat tarjama itu bermakna bayyana, menjelaskan, dan audoha, menerangkan. Sehingga terjemah adalah si pulan menjelaskan perkataannya. Mual ayat. Jika tadi saya ngomong, ya jelaskan tadi itu non maksud perkataan. Nah itu penterjemah. Allah kita dari Allah teh nanya ke dia. Terus lalu kita paham, gak akan ada. Gak ada penterjemah. Yang akan menerangkan apa yang dimaksud oleh Robnya dan diterima oleh hambanya. Akan langsung. Ngan tadi caranya bagaimana bahasanya? Hanya Allah yang Maha tahu. Kita gak usah membahas sesuatu yang memang tidak lebih jelas real diterangkan. Yang penting siapkan. Ya siga ieu ngan aya sahabat anu, ya Rasul iraha kiamat, hayang terang iraha kiamat. Nabi bilang, "Wa ma adadda." Apa yang telah kau siapkan? Geus nyiapkeun naon? Karena kiamat mah jangankan nabi, malaikat sendiri tidak diberitahu kapan datangnya kiamat itu. Kan? Ayeuna jalma nerangkeun kiamat, enggak ada yang tahu. Nah, malaikat juga tidak tahu, dia dan diberitahu, hanya Allah lah yang maha. Mata Nabi begitu ditanya, "Wa ma adada?" Apa yang sudah kau siapkan? Eta nu kudu disiapkeun ku urang. Dia ada kiamat mah hanya Allah yang maha tahu. Kita tinggal diberitahu. Mata persiapan teh eta mulai dari sekarang usia siga kieu geus mulai mun dinarek ibadah aja mah geus mulai koper dipinuhan. Kedah tereh tidid hayu Bu, bisa anu nyamper. Ayo nyampur teh can siap nanaon, aduh iya can sodako, ayo wih ayeuna. Padahal tegering heula teh nanaon ngan anu nya, atau karena kecelakaan atau karena apa. Ya. Karena kita tidak akan tahu. Yang dimaksud dengan turjuman adalah lihat halaman 43-nya yang menterjemah perkataan dari satu bahasa kepada bahasa yang eta penterjemah mah. Jangan dikira bahwa Allah bahasanya A, lalu kita nggak tahu bahasa itu. Aya terjemah ngabahasakeun eta. Ya, mun presiden mah aya yang banyak. Presiden Indonesia teu bisa bahasa Inggris.
terjemah ku ieu. Teu bisa bahasa Belanda aya penterjemah. Tapi aya ge presiden anu bahasa Indonesia ngilu teh penterjemahanna da paham. Berarti kalau tidak ada penterjemah akan dipahami oleh hamba itu. Tidak usah ada penterjemahnya. Gitu. Huruf alif dan nun adalah tambahan turjuman. Aya kan turjumanun ta alif nun teh adalah tambahan, sedangkan huruf ta-nya adalah asli. Tuh, turjuman. Aya kan turjumanun alif nun teh tambahan. Merupakan kalimat rubaiyah yang asalnya 4 huruf tarjama. Berapa huruf? 4 tambah alif nun, turjumanun. Asalnya dari 4 huruf. Dengan demikian makna kalimat di atas adalah, maka pada hadis itu terdapat petunjuk atas berbicaranya Allah. Dan sesungguhnya dia akan berbicara dengan perkataan yang didengar lagi dipahami. Tidak membutuhkan kepada terjemah yang akan diketahui oleh orang yang diajak bicara dengan itu. Kudu pakai penterjemah. Langsung dia akan paham. Persiapkeun mah eta nu ditanyakeunana naon? Amal yang kecil, yang besar, yang baik, yang buruk, eta. Eta dengan anu mati syahid. Ya, kenapa kamu mati syahid? Aku kan mati syahid karenamu ya Allah, kadzabta bohong. Liyuqala jariun, kamu pingin disebut pemberani dan kamu sudah dikatakan oleh orang seperti itu. Syeret wajahnya lemparkeun ke neraka. Tidak bicara apa? Nu maca Quran, kenapa kau maca Quran? Gitu kan? Aku baca Quran karena bohong. Liyuqala alimun qoriun. Kamu kan pingin jadi ahli ilmu, qori'ah terbaik, itu kan yang kamu inginkan, kamu belajar dan kamu memang udah disebut orang seperti itu. Seret lempar ke termasuk nu sodako ya cek anjeunna sadaya pintu sodako aku tutupi ieu aya sodako ngiring pokoknya ngiringan abdi mah hanya karena mau bohong. Kamu pengen disebut jawadun atau jud, orang dermawan, murah hati, jalmi bagel, jalmi berehan, itu kan yang kamu inginkan. Tiluanan apa? Mati syahid, maca Quran, sedekah, ya amal baradag. Kan diajak bicara oleh Robnya dan semua kadzabta. Allah itu alimun bidati sudur. Ieu nu baradag ya, mati syahid, maca Quran, terus sodako, wah baradag unggul. Urang pan mati syahid, centang tuh. Maca Quran, hese, sodako, tapi hayang salamet. Cek Ustaz Depi mah boga orang jero didinya, boga orang jero. Cek Ustaz Depi, moal aya di surga hayang boga orang jero saha mau diurang di dunianya. Boga orang jero mah gampil wae nya, walaupun teu memenuhi syarat, di dieu teh moal bisa. Memang saha nu ngajagana di sana. Tuh diajak bicaranya eta ku kadzabta. Pek telamun urang kitu naudzubillah Bu, berarti ngorbankeun ieu teh salami di dunia gak ada kebaikannya. Eta hadisnya riwayat Muslim. Dibacakeun ku Nabi ke kita, waspada, tidak semua amal baik diterima. Ai nu buruk kumaha? Nu buruk mah teu kudu loba syaratna naon? Ustaz Nabi hoyong ngadamel dosa kumanya syaratna dar-dar we lah. Tapi lamunnya siga misalkan abi teh hayang maling, tapi hayang jadi dosa kumat. Dere maling teu kudu loba. Tapi lamun abi masih akan artos tapi hayang jadi sedekah eta mah aya syaratna, cing ikhlas ieunana. Terus kaluarkeun tina cara yang benar, terus tong diungkit-ungkit deui ka payuna, gitu kan? Sesana kumaha lamun dosa abi diungkit-ungkit deui tah ku dosa abdi, ke seep mah dosana. Aya anu kitu naroskeun. Kan kalau ngungkit-ngungkit kebaikan mah kebaikanna hilang. Nya kumaha lamun diungkit-ungkit dosa abdi tah. Hilang mah. Moal dosa mah bisa jadi namahan lantaran batur nurutan. Oh kitu nyieun dosa di dieu nya teh rek nurutan tuh. Nah jariah dosa engkena teh. Tuh, maka pada hadis di atas terdapat petunjuk tuh atas berbicaranya Allahnya tadi tidak ada penterjemah. Terus hal nomor 4 lah, nomor 4. Maka dia melihat ke arah kanannya tetapi tidak ada yang dilihat olehnya melainkan amalan yang telah ia lakukan. Lihat ke kanan, amalna hungkul. Ibu ya. Dan ia melihat ke arah kirinya, tidak dia melihat melainkan amalan yang dia lakukan dahulu. Kanan kiri teh semuanya amal. Ai hareup naon? Neraka, tuh Bu, lihat.
At-Tirmidzi telah meriwayatkan melalui Abu Muawiyah dengan lafaz, maka dia tidak melihat sesuatu melainkan sesuatu yang telah ia lakukannya. Sadayana yang telah dilakukan aya didinya. Pada riwayat Mahal bin Khalifah menggunakan redaksi, kemudian dia melihat ke arah kanannya, maka ia tidak melihat melainkan api. Dan ia melihat ke arah kirinya, maka ia tidak melihat melainkan api juga. Riwayat lain mah lain ama. Kadieu seuneu, kaditu ge. Sieun tapan ku seuneu, lamunnya sieun sok bentengan ti ayeuna, walaupun ngan saukur sabelah korma. Eta ku sabelah korma. Atuh berapalah harga sabelah korma, begitu mah sabelah berlian. Ya, sapotong emas, ya mah sabelah korma. Korma kan bukan sesuatu yang mahal, tapi justru lamun sakieu wae bisa komo, mun sabelah ge bisa komo sakarung. Nah, kayak gara lihat di bawahnya. Pada riwayat yang lain, mana di bawahnya lagi, dari Hubairah menerangkan tentang alasan kenapa melihat ke kanan dan ke kiri. Nah, hanya harus lihat kanan dan maka katanya di sini disebutkan dan melihat ke kanan dan ke kiri di sini adalah seperti perumpamaan. Karena manusia itu di antara keadaannya apabila sesuatu menimpanya maka dia akan memandang ke kanan dan ke kiri mencari hareupeun neraka. Napo ke kanan aman, napo ke neangan naon gitu Bu. Ya pertolongan karena ke depan ada neraka. Mantak dina keterangan sok atuh bentengan ti ayeuna. Mantak mun ibu ngadamel kenceleng benteng neraka. Sub 500.000. Nyapan cek budak teh, "Mama itu benteng neraka maunya 500-an." Jangan dikira fama ya'mal mithqala dzarratin khairan. Komo mun badag leutik wae ge. Ya roh komo mun badag gitu. Di bawahnya lagi halaman berikutnya ada kemungkinan yang lain di dalam kitab Fathul Bari, sesungguhnya dia mengharapkan mendapatkan jalan yang ia bisa pergi kepadanya agar mendapatkan keselamatan dari api neraka. Mata lihat kanan dan lihat kiri, maka ia tidak melihat melainkan apa yang mendatangkan neraka dengannya. Ternyata pas lihat teh pinarakaeun kiri oge pinarakaeun dia hareupeuna geus aya neraka. Kumata kita menghindar dari semua itu. Nabi mengatakan buat solusi. Sok atuh ittaqinar walau bisyiki tamratin. Maka kepada ibu-ibu yang sudah kita bahas di logam juga, yang memang paling banyak penghuni neraka adalah ibu-ibu. Mantak dina lebaran mah Nabi eksklusif ke ibu, tasodakna sodakonya cing banyak sodako. Uri tunar abdi ditinggal ke neraka ka abdi cing Nabi. Paida ka aksaru ahliha an-nisa. Ternyata paling banyak penghuninya adalah. Jadi Nabi memberi solusi ittaqinar walau bisyikki tamratin. Walaupun dengan sebelah kurma. Ayeuna acuk anu 5 romari teh geuningan sok sedekahkeun ka majelis taklim ka kampung-kampung gerasa ku araratoheun. Nya anda anu 7 romari gini. Ya, kan kita ada Bu yang seperti itu kan, kantongna, sepatuna, yang bagus-bagus yang masih bisa dimanfaatkan ke urang mah kieu dimanfaatkeun henteu. Dibikeun oge ulah lebar, antepkeun we maot we. Mending pilihan dari sekarang mana yang masih bisa dan bagus dimanfaatkan sama orang. Sok kirimkeun ka pelosok-pelosok. Ka jamaah-jamaah majelis taklim. Siga baheula mah orang istiqomah emutkeun ya abdi. Dan anjeunna mah mun masihan acuk teh di laundry heula kayak ditilepan, diplasikeun siga ada yang menang eta we, siga di toko. Sareungit ngawiat ieu saburji di kalau kampungku teh oh hatur nuhun bosan ka angge ku abdi sok. Angge kudungna yeunana darange ngaji geura sok. Urang geus teu aya eta si ibu make acuk eta we baheula pamere ti urang. Wah, pahalana maju. Digantungkeun dina lomari jadi naon ku rayap ku gegat ku naon beak. Maot teh tos teh kabawa. Tapi ulah disanak sadayana gaduh tilu lomari bikeun 4 lomari. Kan gaduhna ge ngan tilu. Hayang sedekah loba. Maksudnya jangan dihabiskan semuanya. Pandina ayat ge wa mimma rozakna.
razaqnakum. Jangan seluruhnya, sebagian apa yang telah kami rezekikan, yunfikun, mereka sok disortir manalah yang kira-kira sudah ini dan bisa kita berikan. Tapi anu bagusna, anu masih bagus lah. Ulah siga di ditu di daerah sesuatu, di daerah tempat eta mereka kanu di itu teh di mana di Dayakolot nu aya waktu hari tahu banjir badangnya nya atuh cenah pausa dia kumaha geura aya baju sating geus rusak ka saretingna, kancingna geus paregat, anggean lebetan geus caroplok. Masih nu kieu dipastikeun kan itu manyanukeun musibah teh kudu ngaputan, kudu masang saleting. Geus eueuh waktu kayak gitu. Nya disortir ku pamuda Karang Taruna tina 5 karung badag teh jadi setengah karung leutik. Disortir pilihan gitu, ieu naon nu alus keneh asup. Terus urang usaha sakieu nu kaanggeanna mah. Jadi masyarakat teu ngarti. Jadi nu disebut anu kan itu anu geus teu kapake ku manehna emang nu geus raruksak gitu. Kira ku aya nu kena musibah kudu mangomean, aya ngomean saleting dan sebagainya. Makanan ge ka ditu mah kudu nu siap saji langsung. Pakaian selimut tu siap langsung diange. Kan mereka membutuhkan segera atuh. Eta teh kirang apalna teh bunyi. Mantak sodaqoh eta sok manfaatkeun. Naon we pan bapak sok di gudang ningannya. Ieu sapeda mini atuh geus bikeun kana boga budak. Ulah bisi boga budak deui. Boga budak mah sekolotnya bisi kan tinu mana ke ngomong kitu wae. Eta si bapak teh ngomong kitu wae. Bisi itu ya tinu mana wae. Ya pan kitu dengan di gudang dibikeun ulah dipake henteu. Oh gunuk we di gudang. Kira sok lamun dia bakal ka batur kan bisa manfaat bisa jadi amal. Eta ku pedit mah kitu dimakan henteu dibikeun ulah cepeng we beka buruk kajian buruk gitu. Kayak geus buruk bikeun cenah ka ditu. Tetangga bisa dituang ku urang. Jadi moal aya di dieu soleh-soleha. 5. Seterusnya dia melihat ke arah mukanya, maka tidak ada yang dilihat olehnya melainkan neraka yang ada di hadapan mukanya. Kalimat tilqo'a dengan dikasrokan huruf yang bertitik di atas ta, tilqo'a, dan dengan dibaca dipanjangkan adalah bermakna kubalata, tilqo'a, kubalata. Non kubalata teh di hadapan, di depan. Sedikit di depan nanti ada neraka. Kumaha orang tos diharapkeun siga kitu tah. Sok atuh geuwat. Naonkeun Bu? Bentengan ti ayeuna. Pattakun nar, bentengilah diri kalian ya dari siksa api neraka walau sekalipun bisyiki tamrotin dengan bersedekah dengan sebelah kurma. Yang dimaksud dengan ittaqun nar adalah ij'alu, jadikanlah antara kalian dan antara api itu beberapa amal soleh yang akan menjaga kalian dari memasukinya. Sok buat amal soleh penghalang tina naon? Tina api neraka. Naon ta amal solehna? Berupa sedekah. Makanya Ibu kalau Nabi bilang paling banyak masuk neraka ibu-ibu jangan marah dulu, tapi Nabi ingin beri solusi. Jadi supaya orang semangat. Kita jangan menjadi orang yang teu urang asup ge batur geus loba tong ditamahan di ku urang. Cek Nabi, sok tak ku ieu ta urang mah aya ye penangkalna supaya tidak ke sana. Naon? Sedekah. Maka bersedekah itu akan menutup naon? Nah, menutup tina api neraka. Walaupun hanya tadi syiki teh nisfu. Syiki teh nisfu setengah gitu. Aya kitu nu sedekah ku setengah korma. Oh. Tapi sanes kieu bade sodako ka masjid korma teh ditutukan setengah-setengah. Hiji tengah. Nah apa ditutukan? Apan bisi kita merotin setengah. Aya nu malah sana ku setengah siki korma. Nah siki korma. Pada siki tamrotin teh korma, siki tamrotin itu berarti sana siki korma. Siki mah maknana nispi. Lain sodako ku siki korma. Si korma mah. Muhammad bin Alan As-Siddiqi menerangkan bahwa yang dimaksud adalah yang dimaksud dengan syiki adalah nisfi. Ieu mah babasan walaupun dengan sedekah yang paling kecil. Malah aya hadisna dengan lamun ida tobah tamarokotan lamun anjeun masak sayur
nya Pak Aksir ma'aha seureun caina terus cenah pasihan tatangga gitu aya hadisna eta. Caina we. Ari kacangna sakit caina sabuleng. Lain angeun kacang angeun cai. Kan aya kacangan. Tentu anu seimbang lah. Yang penting pasihan gitu kan. Ece abi gaduh tuangan hoyong teu. Oh di dia mah di kelas H mah komo eta mah cana ka dieu. Tah. Wah eta sedekahna rupa-rupa. Mantap kelas H mah di dia rada sarehat teh tah. Enjing-enjing tos puding aya saon aya di luhurna teh buah-buahan seger. Di dia mah Pak kadang matak lamun aya ibu-ibu mah rada reug-reug. So geura angkat-angkat aja ibu-ibu kena mobil. Yo kereke 100 meter yo kresek. Oh lo bakal luar. Gara ibu-ibu mah. Ngan uih nage kresekan deui di. Gitu. Mun jeung para bapak jempling. Tiis we. Itu sabaraha kali. Tah jadi orang perlu Pak ibu-ibu tanya tak ajakan. Seksi konsumsi. Geura sok di mana ayana abdi mun kumpulan-kumpulan nyaranak. Kumpulan teman-teman ngariung kumpulan. Teh ke uih teh keresekan deui. Tah teh keresek dibagi-bagi. Jadi nu urang teh nyana kabagehan. Keresek deui. Bisa jadi mawa mah sarupa, uih mah bisa 7 rupa, 8 rupa. Geura sok. Tah eta ibu-ibu mah. Tah mudah-mudahan jadi sedekah teh tadi. Nya sabelah korma wae ge penghalang. Ieu malin sabelah deui bosa diwadahan dibongkos sok doakeun. Tak lamun aya di pasian tuangeun naon we kusaha we doakeun nu masihana. Nya bade langsung bade ku urang mugi we janten amas ya Allah tampi amal solehna ya Bu ya. Jadikeun magfirah kaparatun tuh Bu. Tongan ngahuap hungkul. Jeung satu saat urang nu hoyong sok aya mah mun aya. Ya Ustaz bima dengan sebelah korma, meninyaan teh sebelah kormana teh di bawah sabelah. Sabelah ewang. Iya mah walau mah babasan walaupun hanya sekedar siga ini kan anu Nabi aya bade nikah pan aya Nabi teh datang seorang perempuan ya minta untuk dinikah ayo Nabi teh lihat atas Nabi teh diam cek sahabat terusnya kalau engkau tidak atuh biarkan kami yang menikahinya ya atuh kamu punya apa sok pulang cari kan teu aya wae atuh cari teu aya wae carilah olehmu walaupun cincin tina besi. Ya, walau khatiman min hadid lain emur lain baud naon eta pajarkeun teh sunah Nabi asa walau mah walaupun nya maksudna mah hiasan walaupun lain tina emas tapi kan hiasan lain ya we atuh ku ring naon make ring sagala pajarkeun teh Nabi geus sami warang kuring walau mah nunjukkeun walaupun lain emas tapi kan berupa hiasan aya hargana gitu lain ku ring. Siga barusan ya walaupun sabelah korma bukan berarti kudu sabelah atau korma di belahan. Tapi maksudnya walaupun dengan hal yang dianggap kecil, jangan dianggap kecil, jangan punya rasa kecil. Sok walau pirsina syatin walaupun kita merek ceker me senengannya kecil. Kan? Ceker hayam. Pirsina satin mah embe cokor aibin naon ceker ohnya ceker mah mun cokor nya bener salahnya ceker hayam Sunda tanu sasanya maksudnya adalah walau tasoddaku binis pitamrotin walaupun kalian hanya bersedekah dengan setengah kurma. Ya Abdurrahman bin Nasir bin Abdullah As-Sa'di yang wafat tahun 1376 Hijrah menyatakan Hasan Nabi sallallahu alaihi wasallam ummatahu ala tiqoin nar walau bisyai'il yasir kasyikki tamratin. Nabi sallallahu alaihi wasallam mendorong umatnya untuk membentengi api neraka walaupun dengan sesuatu yang ringan, sesuatu yang kecil yaitu bersedekah dengan setengah kurma. Makanya tadi kalau ibu punya kenceleng, kita masukannya sesa-sesa balanya teh ngeningan
Pas meser ka warung balanja sameleun, ayahnya saya 500.000 nya asupkeun we urang teh ka dinya asupkeun gitu nya. Heuh mah contoh nu halus, pan contoh mah kudu nu halus. Saya sabalanya meser sama 500.000 ting sameleunna. Aya nu enggak mah pan balanyana ge ka Jakarta sameleun teh. Nya ka Jawa gitu. Ka mall. Ayeuna balanya ke mall nyanak 500. Biasa pan pas sana ieu odol CF nya odol. Dol asup. Lu moal kurang 500. Odol hungkul geus ka ditu mah sagala katempo. Kenapa ieu tisu CF hayu tisu hungkul nya anggar we moal kurang ti 500. Pulsa dia curhat lain. Eutik. Nah ini makan nyanak 100 juta teh kayak komo nyanak barudak pada hariwang atuh 500.000 ka mall. Baik kan budak mah teu apaleun kalau teu aya artos. Pak itu pak, iya segala apanya. Gegebegan. Gegebegan. Jeung budak mah tarena po harga. Oh asup-asupkeun geuningannya. Asup-asupkeun ya. Indungna ge sarua asupkeun. Tah pas kete kana bab kasa. Mangga sana bapak tuh aya geus kasa mah neangan urang bapak kamu si bapak mangga sana ari keur ngasup-asupkeun teu ngajak geus ka ditu mangga kunaon mah keur ngasup teh ngajak bade moal ieu hargana sakieu nya kitu heula bus mangga pak mata aya rerencangan mah mata pun rerencangan lah begitu balanja mana mah bade ka zaman heula nya Parsi Indonesia teh ngajantong we komono. Ulak liuk. Pinter si bapana. Lila di zamana teh. Moal Pak. Tapi dah cek si istrina teh pan itu lain keur abdi keur sadayana termasuk keur bapaknya tenang. Emang kebutuhan. Nah, jadi kade sebelah korma bukan harus sabeula itu mah nandakeun walaupun sekecil itu, walaupun hanya sekecil itu hanya babasan walau itu menunjukkan taklil sangat sedikit. Tapi kan jadi amal soleh nyabonya fama ya'mal mithqala dzarratin khairan walaupun memang sakit itu kan Nabi di Aisyah sendiri waktu diminta oleh seorang ibu makanan kata Aisyah aku tidak punya lagi ya Rasulullah kecuali satu korma. Nah korma itu diberikan kasih ibu itu, kus ibu teh dibagi dua korma teh, satu untuk anaknya yang sebelah sini, satu lagi untuk anaknya sebelah sini. Sakorma teh dibagi dua, karena di ibu itu mau anak 2 orang anak perempuan. Cek Nabi siapa yang memperhatikan anak perempuan, ngurus anak perempuan, dia menjadi penghalang dari api neraka. Aisyah laporan abdi teh gaduh korma, pastikan kasih ibu, bagikan setengah. Ibuna tuang teh. Ibu naon lamun cicingnya hayam wae ayam kan lamun mawa anak-anakna ka sawah ka kebon tinggal hayam kore dapat cacing tak kut lain kut tahe kut diondang kabe anak-anak datang lung ka anakna lung ngoreh deui lung indungna geus nyatu aca indung mah budak we heula ayam manuk begitu beda langsung karena sarang bukakeun keluarkeun keur anak menaon sia nu teu atuh eta mata si eta ge Aisyah begitu datang ibu tadi diberikan tanya kolot mah kitu kolot makan bae teu makan nu penting barudak we kolot naon anu subuh manehna budak henteu malah dicarekan diusir nah ye binatang ge hayam ge teh kitu-kitu teuing ya si bapa nu kitu mah oh nya si bapak kenapa budak hayang teh huapkeun mah kok si mama yang minta deui tapi eta maksudnya Nabi kalau hadis itu bilang siapa yang memberi makanan mengurus orang anak perempuan maka akan menjadi penghalang dari api neraka kan kayak pertanyaan aya anak lelaki kumaha ternyata hadis itu kata para ulama dalam rangka mendorong para sahabat karena mereka juga hidup di zaman jahiliyah waktu itu di zaman jahiliyah mah sangat tidak mau mengurus anak perempuan. Lamun istrina lahir anak perempuan teh dolla wajuhu muswadan reup keuneuk rai pias
antara menyesal, keheul, malu teh campur. Mata pikiran kolot teh dua we, pikiran teh ayum sikuhu ala hunin an yabdusuhu piturab. Apakah anak ini akan diurus tapi dapat kehinaan dari masyarakat, atau orang kurung kubur ruang kerepes? Dua kesimpulan, mending diurus tapi menang kehinaan. Mata ku Nabi didorong, ya ngurus budak perempuan mah penghalang dari api neraka. Eta Aisyah gaduh hiji korma, pasikeun ya dengan gaduh hiji tapi dibagi dua ku si ibu teh. Eta terjadi zaman Nabi. Korma ku hiji, naon sodako ku saban. Hiji korma dibagi dua ku ibuna. Saya kasayan sanes Bu. Komo ibu mah ka masjid keur berbuka. Nya 1 kilo 2 kilo, pa mangga keur buka. Aya Jumat berkah dengan naon bungkus enak musim gitu pan. Oh bagikeun gitu. Nepi ka can wiridan can geus lumpat. Barudak jeung anu sudah budak teh. Kesimpulan terakhir, 1, dorongan bersedekah seukuran dengan kemampuan. Tuh lain kieu kesimpulan teh, dorongan bersedekah ku sabelah korma. Teu kitu kesimpulan ulama mah. Dorongan hadis itu menunjukkan anjuran untuk bersedekah berdasarkan kemampuan. Walaupun ngan sabelah, tapi eta mah kan contoh babasan untuk kieu. Dengan hadis ini menunjukkan bahwa bersedekahlah dengan sebelah. Bersedekah itu dengan sesuai kemampuan. Walaupun ngan sabelah, nah ketika itu bahkan mungkin lebih dari itu, lebih kecil. Sabelah sewang ningannya, lamun permen salamot sewang. Sodako, ngalaman pasti baheula. Loli ingan lamun jajan saurang tuturkeun ku 5an. Ka mana jajan? Hilu hayu 5an. Jan loli jadi teteh geus siap. Baheula mah. Tapi pengalaman, tapi sehat. Sehat. Tolong sewang. Lamun tuang lotek ban beak ta lotek teh kabeh. Si ieu na teh si daunna teh salamas teh. Teteh barokah pengalaman. Pancek Nabi ge ulah teh mikir kadu dijilat eta ge kitu. Baheula mah nepi ka kitu na eta. Da zaman baheula mah kan hidup teu ciga ayeuna. Warung teu rontoy baheula. Ayeuna mah kan sok paling ge botolan dengan orson di botolan leutik. Ya keler dulu mah kan jajanan teh kitu. Asa ngadamel tina ieu tina awi ningan asupkeun rujak ka dinya kocok. Oh eta teh kan cili cobaan kumaha eta rasana teh eta tah. Dulu tapi sarehat. Anu karunya mah eta anu ngagolong permen, batur mah dilabot, ieu mah digege pan ceurik. Dialungkeun, jototan. Lain eta ku kokojotan gitu. Indungna. Mun da jambunya beulahkeun baheula mah teh kitu, urang ngarujak yuk, baheula marurujakan. Urang ngarujak langsung, uyah langsung. Ulah kapilaan pokona mun aya nu ngarujak uyah langsung. Pan udunan. Uyah makan kabeh bok, dirinya mah san uyah wae, hada deui urang mah uyah. Uyah. Nya ayeuna makan ciki, baheula makan paling bagus ciki teh anu di kita. Tah, eta teh minangka san anu jerona teh kue ngan lamun du mengan ngebul ya. Sesagor. Nyala nu kitulah. Sodako eta jeung sobat teh sodako. Da baheula mah makan bareng, salilamotan, tidur ge bareng, baheula mah teu aya geuleuh-geuleuh. Ngan aya nu kieu pan entah tuh salamot munyi gitu kan. Kamari ku abi dibere salamot. Satu yo sana. Meni cigana teh meni namot sarua digeger. Pengalaman. Tapi kacat eta teh kahadean. Walaupun saya gitu ngan aya namanya orang jijinya. Ayeuna pasti jijik kan barudak ayeuna moal daekeun baheula mah teu aya masalah. Baheula mah teu aya masalah baheula. Tapi sarehat we. Papasakan ieu naon kepiting lain kepiting. Keuyeub duruk makan jaer di dinya we. Tapi sarehat baheula. Keur zamanna meureun nya. Da pan urang ge tuang di ieu di Nagaleng lalab-lalaban teu kudu di pasar eta aya jotang aya naon.
kocok-kocok. Ame di dinya kene kocok-kocok. Sehat. Udah baheula mah beda deui. Ayeuna mah kan ti pabrik Harejo ningan. Da eta mah kimia. Ayeuna mah da ieu ge si naon meri gegetret meri ge ayeuna. Bakatku teu layak kimia apa? Kimia meri ge. Baheula makan urang mandi di dinya ti. Nya, tok ibu mandi di dinya, ngeuseuh di dinya, ngumah wadah di dinya. Di walungan dulu mah. Sikat di dinya nya bareng jeung emak jeung darinya urang nu mandi. Baheula ngalaman abdi mah. Hare ada ayeuna mah tanu geus ngalaman geus cik abi geus karolot lah. Terakhir tuh, tadi kan dorongan bersedekah seukuran dengan kemampuan. Bagusnya kesimpulannya tong disebut setengah horma berdasarkan seukuran kemampuan. Mampuna sabaraha sok. Ya. 2, anjuran untuk menambah amal soleh. Tuh, sok terus tambah dan menyediakan dan menyedikitkan amal buruk. Kita mulai tayina persedikit amal buruk, perbanyak amal. Biasakan kalau bisa hilangkan amal buruk. Dan sesungguhnya sodako itu penutup dari api neraka walaupun dengan sedikit harta. Tidak disebut sebelah korma. Tong letterlah kena hadis walaupun dengan sedikit sok bade sabar hage. Ya, nah mudah-mudahan ini hadis bisa menjadi bahan untuk kita termotivasi mumpung masih ada usia, diberi kesehatan ya. Kita berbuat semampu kita ya dengan kebaikan yang kita kerjakan. Semoga semua amal soleh kita, sedekah kita bisa menghalangi kita dari api. Kayak ya pembangunan rumah irob yang sudah hampir mencapai sekitar sabara M-nya ada 4-5 M ini. Sakit ya Bu. Itu kan dari mana-mana itu. Nggak ada pakai proposal sejak dulu. Gitu ngagaranya. Mudah-mudahan tempatnya sudah kita gunakan. Yang sedekahnya sudah banyak yang tiada Bu ya. Nah ini semua menjadi amal mereka. Berapapun yang Bapak Ibu kirimkan ke sini, tenaganya, pikirannya, hartanya, semoga benar-benar menjadi jariah untuk kita, menjadi penghalang dari api. Insyaallah nanti hari Rabu yang akan datang kita akan lanjutkan ke hadis berikutnya. Duh lupanya abdi teh kaponyo ya nanti Bu. Demikian aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.